Nyob zoo, ntawm no kuv yog Nyab Foom hais tawm New Hussein, Michigan tawm tuaj rau plas xwb lauj. Rov qab txug lub caij lub nyoog kuv tuaj ntsib suav dlawg. Kuv lub caij lub nyoog ntawm no ces yog kuv muab tej nyuag xov xwm coj lug muab tham pem uas chaw lom zem rau peb suav dlawg xwb. Ces mej tuaj coob tuaj tsawg los kuv yeej tuaj le ntawm no ces mej tuaj koom kuv. Hnub no ces kuv yuav muab cov xov xwm has nyob rau lub teb chaws Los Tsuas ua ntej tshaaj plawg coj lug muab has. Ces kuv mam coj peb mus ncig teb chaws Amelikas ne me ntsis, ces yuav xaus le ntawd tsis muaj caij muaj nyoog hab, ces lub sij hawm tsawg tsawg ces nkhav tau tsawg tsawg heev le. Ces yog li cas los xij kuv Nyab Foom Kws ntawm no zoo zoo sab yuav muab tham ua ntu quas zus saib muaj dab tsi tshwm sim nyob rau ntawm ntu lub qab nplab ntawm no hab os. Mej tuaj lawm ces xav maj maj mus thaam tsis hab es nrog kuv koom. Hnub no kuj muaj ib qho breaking news lub teb chaws Los Tsuas uas yuav muab tham tuab plag tam sim no ntag. Qhov xov xwm no kuv has tawm nyob rau lub teb chaws Los Tsuas tawm tuaj moog le ntawm no has tas nyob rau kheem Attapeu Salavan ces tam sim no ces puab koom paaj lub sab lub ntsws has tas cov nplej uas tsis tau tau raug caij nyab ntawd ces tam sim no tej laj mej pej xeem hab cov tuab neeg kws tswm laj tswm teb ntawd yuav mus saum cov qoob tej loo kuj yuav tau ntau tsawg hab. Cov no yuav puav leej yog cov kws tsis tau raug caij nyab, tej chaw sab zog sab zog puab kuj zoo sab kawg nkaus has tas ntawm Xavan Nakhiaj rau Attapeu ntawd ces cov nplej yuav tau muag lawv lub sab xav. Nyob rau tiam plaub lub nroog na ces puab kuj tau plaub lub moos nyob rau huv ntawm lub xeev Attapeu hab Xavan Nakhiaj ntawd ces dlej kuj tau lug nyab huv tuab quas si le lawm. Ces tam sim no ces plaub lub nroog ntawd ces kuj tsis muaj cov laj cov teb ntawd hab tsis muaj tej tsaj tej txhu huv tib si rau qhov tej ntawd puav leej yog raug muab nyab huv tuab quas si ces kuj tsis muaj tej hauv tib si le lawm os. Ua cov nyob rau ntawm plaub lub moos nyob rau ntawm Attapeu tej ntawd ces tam sim no nom tswv kom has tas yuav tsum tau nrhav tej qoob loo es yuav siv sij hawm tsawg tsawg es coj lug mus cog tej qoob loo es nws yuav sav sai sai ntawd coj lug moog taab cawm lub neej nyob rau ntawm qaab teb, rau qhov tej nplej ntawd kuj raug caij nyab huv tuab quas si lawm es kom tej laj mej pej xeem nrhav lub tswv yim li ntawd. Tsis taag le ntawd tseem yog tej tsaj tej txhu nyob rau nraag qaab teb es tau tuag lawm los puab nom tswv yuav nrhav noob tuaj mus rau puab hab tej noob qoob noob tsaa los yuav nrhav coj tuaj mus faib rau puab tuab quas si. Uas yog yug tsaj los yuav tsum tau xaav tshuaj kom tsis txhob mob tuag awm rau qhov tsaj ua paag ces muaj cov kab mob feej lug kis rau cov tsaj ntawd hab no ces kuj yog nej tus tseem yug tsaj xwb los yuav tsum tau npaag tej tshuaj ntawd coj lug mus txhaj kom zoo zoo nyob rau sab nraag qaab teb ntawd. Xov xwm has txuas ntxiv nyob rau huv Nab Khoo Vias Cas ntawd tuaj le ntawm no has tas kis las nyob rau lub 10 hlis ntuj yuav lug tom ntej ntawm no ces nyob huv xeev Xias Khuas yog lub xeev kws taab tom yuav lug moog cav kis las nyob huv lub teb chaws Los Tsuas. Ntawm lub teb chaws Los Tsuas ntawd no ces puab yeej faib moog rau ib thaaj chaw ib thaaj chaw ib thaaj chaw os. Ces nyob lub 10 hlis ntuj no ces qhov kis las ntawd ces yuav tsim tsaa muaj nyob rau lub vas thib 11 txug ncu vas thib 21 xyoo 2018 nyob rau huv xeev Xias Khuas. Tag nrho ces yuav muaj le 28 qhov kis las los yaam nyob rau huv no mas, ces 28 yaam ntawd no los yuav coj moog sib tw nyob rau huv lub xeev, kuv saib li tias tau me dais nyob rau ntawm kev lib kis las kag xwb los nyob rau huv lub teb chaws Los Tsuas mas puab kuj txhawj txhawj hais txhawj mas yog txhawj le nuav, tseem muaj cov xeev hab muaj cov kis las kws khib khib las xws li has tas nws nyob lwm lub xeev ces lwm lub xeev rau qhov muab nyaj txag tuaj yuav nws tuaj moog ua kis las nyob rau lwm lub xeev ces muab nyaj txag yuav li ntawd tuaj moog yeej muaj txhua txhua naj txhua txhua zag txhua txhua xyoo tshwm sim. Tsis tas li ntawd tseem muaj cov qhab naj kas mab kas, cov referee no mas tej ntawd los yeej tau raug dlav nyaj huv tub quas si has tas muab muag kom yuav tsum tuaj ib tog xwb, yuav tsum tuaj tog tos tso ib tog kom nws feej muab nplua muab nplua muab nplua kom swb moos no los mas. No mas ua rua cov laj mej pej xeem hab coob leej ntau tus kuj txhawj xeeb txuj txuj, txawm yog tej nyuag kis las zoo li ntawd xwb los tseem muaj cov tuab neeg khib lav khib koom teb nuav, txawm yog tsis muaj pov thawj los yeej muaj ua ntu quas zug lug. Lawv le RFA kuj has tawm tuaj moog has tas ntev caag los xyoo nuav kev kws sib tw kis las 28 yaam kis las kws tuaj sib tw nyob rua xeev Xiav Khuam nuav los tseem yuav muaj tej xwm txheej zoo li hov tshwm sim hab no na. Qhov xov xwm txuas ntxiv ntawm nuav tuaj moog le nuav has tas nyob rua ntawm nam, qhov nuav yog qhov breaking news na, breaking news ces kuv muab has kag tam sim no tseem ib plag kuv rua ho hnov qaab lawm, rua ho kuv rua ho muab tso tau rua lwm qhov. Qhov breaking news mas tawm hnub nuav tuaj mas nyob rua huv koom fais fab los yog cov paab pawg tuab neeg kws tsim fais fab, ua fais fab los khub fais fab nyob rua huv Vias Cas tau tshaab le nuav tawm tuaj moog has tas nyob rua ntawm Nam Ngam ib es tam sim no tso dlej plaub lub qhov dlej kws tij npaaj tseg ca es tso tawm ntawd mas yeej tseem tso hlub kawg nkaus le, yeej tsis tau tau kaw, mas ceeb ceeb toom rua cov laj mej pej xeem nyob rua nraag qaab dlej ntawm Nam Ngam lug rua Nab Khos Vias Cas los yog huv plaub tsib lub moos los mas nws Paj Ngam lauj, moos Nas Xais Thoos lauj, moos Paj Ngam lauj, lug mus rua ntau ntau qhov kws nyob rua ntawm qaab dlej ntawm Nam Ngam ib ntawd. Qhov xwm txheej mas tau tshwm sim tas dlej tau puv ceev kawg nkaus le, mas nom tswv tau ceeb toom kom tas cov nyob ze ntug dlej ntawd yuav tsum tsiv no na. Qhov yuav tsum tsiv yog vim li cas? Vim has tas tam sim no muaj cov fuab cuav hab cov hauv heev, muaj ib co fuab nyob rua ntawm qaum pag npig tauv mus rua saab ntawm khib pib xej ntawd puav leej nqaa cov naag yuav lug tam sim nuav ti nkaus rua lub cuaj hli ntuj vas thib 9 tom ntej kom naag yuav tsum nphau quas nthwv lug le ces tsaa ib ntsis lub pag dlej tauv Nam Ngam ib ntawd yuav dim tsis tag cov dlej. Npawg ib ntshai tsam ntsis dlej rua ho phwj ces phwj ceev dlhau heev ces tab rua tso dlej ces tsuas ho yuav lug nyab qaab teb. Ho npawg ob tuaj ntshai ib tsam lub pag dlej Nam Ngam ib ntawd rua lam tawg no, yog tawg lawm ces yuav muaj kev pem sij luj heev le. Es kom txhua txhua tug tseem yog tas leej twg tug twg tseem nyob rua thaaj chaw twg npuab tus dlej me Nam Ngam ntawd rua saab ntawm Thaj Laj rua qaab teb ntawm Nab Khos Vias Cas ntawd luas quas ceev faaj thib xub le tsaa ib ntsis lub pag dlej ntawd rua ho yuav laam nphau laam vwm laam tawg ces suav dlawg rua ho yuav tsiv tsis yeej mas tam sim nuav nom tswv yeej tau xaab kas has tas yuav tsum tau tsiv xwb xwb le no. Ces tam sim nuav ces coob leej ntau tug yeej paab tsiv hab nyob rua ntawm Aav Lab na, peb cov Moob kws nyob rua Aav Lab los yuav tsum tau tsiv os. Aav Lab kag mas dlej tub nyab lawm na, Nam Ngam yeej phwj tawm lug le lawm na. Mas yeej suav dlawg yeej yog ntes ntseg ntawm huv qaab, ntawm qaab tsis taug tej ntawd hab huv qaab dlej xwb os. Muab huv tej lub zog huv tej muaj tej tus ntseg luaj plaab laub los dlha lawv taug kev lug es me nyuam lam ntes tau los kuj muaj le lawm na. Mas tam sim nuav cov dlej nuav yeej nphau quas nphwv hab nab khoom los yeej luj hab nphau quas nphwv tuaj le mas cov tuab neeg tau moog saib tus Nam Ngam ntawd los moog coob ua luaj, cov tau lug moog saib tus me nab khoom ua kev lom zem los kuj muaj, cov kws moog saib saib tsam ib ntsis rua ho phwj ces yuav lug moog nyab Nab Khos Vias Cas. Ces tus kws saib lub xeev Nab Khos Vias Cas kuj tau tuaj moog saib rua tom cov nroog Naj Nyiaj lauj, lug moog tom moos Nas, moos Xais Thas Nis lauj, rua saab tom puab kuj tau tuaj moog, kev kuj txav tu ncab tu ncua, kev kuj tav txav ntau ntu kawg nkaus le lawm. Tam sim nuav dlej naag yuav tsis tau tau tu yooj yim, tseem yuav lug txug ncua lub cuaj hli ntuj vas thib 9 rau yav tom ntej. Mas yog le ntawd txhua txhua tus nyob nrag qaab pag dlej yuav tsum tau tsiv xwb xwb le. Qhov nuav mas yog breaking news nyob rua lub teb chaws Los Tsuas tau xaab kas le ntawm nuav tawm tuaj moog. Xov xwm has le ntawm nuav tas tuaj moog has tas nyob rua ntawm nyob rua ntawm Npab Nab Nyiaj, Luam Npas Npas tes muaj cov xwm txheej zoo le nuav tau tshwm sim, muaj 41 tsev tuab neeg kuj tau raug av tau tu toj pob lug voob puab lub tsev hab dlej kuj tau lug nyab nyob rua ntawm lub zog Npab Nyiaj ntawm lub kheem Luam Npas Npas. Muaj le kws 13 lub tsev tes tsev dlej yeej tau lug mus quav nws tag nrho le lawm na. Tshuav cov nyuam ncej lawm xwb os. Ces muaj cov vaj cov tsev ntawd los kuj muaj qho yim av kuj tau tu toj pob lug txhub puab cov tsev tab sis zoo kawg puab tug txiv ua ntej tha lawm no mas, tsis muaj kev pluj tsis muaj kev tuag nyob rua zag ntawm Nab Nyiaj nuav, lub zog Nab Nyiaj ntawd mas txaus ntshai kawg nkaus. 13 tsev ntawd ces yog tsis tha ces yeej muaj kev pluj kev tuag nyob rua ntawm xeev Luam Npas Npas nraag nuav. Tab sis nyob rua huv xeev Luam Npas Npas ntawd ces kuj muaj tag nrho cov pluj tuag ces tas tam sim nuav muab tau lub cev lug ces yog xyaa leej, tab sis cov puab tsis tau tau paub hab cov zej zog kws nyob dleb tej nom tej tswv moog tsis txug ntawd puab yeej tsis paub tas puas yuav muaj tuab neeg pluj tuag nyob rua lwm thaj chaw hab los tsis muaj. Mas ca le tug number no mas nws tsis neb no, cas ntev ntev rua yav tom ntej saib puas yuav muaj leej twg has tawm tuaj moog has tas nyob rua huv Luam Npas Npas puas muaj leej twg tuag tuaj ntxiv lawm hab. Tuag no ntau lub moos tsis yog nyob rua tuab lub moos xwb. Tam sim nuav nyob rua ntawm lub zog Nab Nyiaj ntawm nuav ces kuj tau thov kom nom tswv huv Ukraine yuav tau tuaj tsim vaj tsim tsev rua puab nyob. Muaj coob leej ntau tug ces ntsaig mus nyob rua ntawm tsev kawm ntawv, hab muaj coob leej ntau tug kuj mus nrug puab tej neej tej tsav tej kwv tej tij nyob. Hab tam sim nuav ces puab cov tsev yeej nyob tsis tau hab av tuaj lug tu toj pob lug txhub huv tuab qhov si lawm. Ces yuav thov nyaj txag ntawm tej nom tswv huv Phav Haj Las coj lug mus ua chaw nyob rua puab nyob. Tab sis nyob rua huv Phav Haj Las puab kuj tsis tau tau teb le caag, txawm yuav tau tej nyaj ntawd lug los yuav tsis tau tau vaj tau tsev sai, yuav tsis tau tau tsim sai, puab kuj tau thov nyaj lug mus nyob huv Ukraine, thov mus rua Phav Haj Las no los mas. Ces cov kev kws tu nyob rua ntawm Luam Npas Npas ntawd mas kuj yuav tu ntau heev le, ntawm 17 lub zog mas moog lug sib cuag tsis tau rua qhov cov dlej luj hab cov dlej tau quav hab tau muab cov kev uas tu taag ntau tus choj kuj tau raug dlej muab quav hab muab nyab huv tuab qhov si lawm. Ces cov av los kuj tau tu toj pob txhub cov kev ces cov laj mej pej xeem hab cov tsheb moog tsis tau, cov tsheb luj luj los nws moog moog nws kiv kiv ces ua qawj tub le tub xwb ces nws ca le ua rua ntau txuj kev yeej moog lug tsis tau hlo le. Kuv nyob ntawm moos Phu Khun tej ntawd ces has tas tam sim nuav yog tuag ob leeg ntawd na. Moos Phu Khun Luam Npas Npas ces tuag ob leeg lawm, Xiaj Khuam los kuj muaj tuag nyob ntawm moos Kham Num tej ntawd los kuj muaj kev pluj kev tuag huv tuab qhov si ces tam sim nuav nyob rua lub teb chaws Los Tsuas mas qhov twg twb yog qhov tuag, qhov twg yog qhov tuag xwb. Peb mam rov qaab tuaj lwm moog ntxiv seb puas yuav muaj tej yam xwm txheej txawv tshaj qhov ntawd ntxiv. Nyob rua xeev Luam Npas Npas tseem has ntxiv tawm tuaj nyob rua RFA has tas tag nrho cov laj mej pej xeem kws nyob rua xeev Luam Npas Npas es tau raug kev piv sij nyob rua zag nuav raug ntau ntau phaav lab kib ntawd ces yog muaj 956 phaav tug tuab neeg, yog muaj 58 lub zej zog no na. Ces yog coob kawg nkaus, muaj 58 lub zej zog ces ntau yaam kws puab muaj ces yeej raug pem sij huv tub quas si le lawm. Peb tam sim no nyob rua huv Luam Npas Npas los Luam Npas Npas yeej ua kom tau me ntsis nyaj, Xiaj Khuam los kom tau, qhov ces cov dlej nyab ntawm no ces yuav tsum dlawb kom tau nom tswv le me ntsis nyaj coj lug mus siv hab no los mas. nyob rau huv nab qhov Vias Cas, Vias Cas tias num tswv na, qhov nuav RFA has tawm le ntawm nuav tawm tuaj has tas num tswv mus tshawb nrhav tau tej nqaj xws li cov plaab nyuj, nyuv nyuj, sab nyuj, ntsws nyuj, qhov quav nyuj, tej ntawd mas kuv kuj tau tso cov chemical muab tso rau tuab neeg qhov xob lwj ntawd, kuj muab tsau cov tshuaj ntawd na, hab cov seafood xws li koob, raub ris, plag dlej, lug moog tuaj cov yuav lwj sai le ntawd ces puab yeej muab tsau cov tshuaj qhov xob lwj lwj ntawd ntau kawg nkaus le. Ces tam sim nuav num tswv mus tshawb nrhav tau cov nqaj kws rau tshuaj le 700 hab 50 kis lus kas dlaj. Ces num tswv kuj tau xaj muab cov nqaj ntawd coj mus hlawv hab coj mus tsim txom coj mus faus huv tuab quas si lawm, rau qhov yog tso cov tshuaj kws tso rau tuab neeg tuag es tsis xob lwj ntawd no ces tej nqaj ntawd tshab tshab hab cov nqaj ntawd nyob tau ntev ntev heev, ces cov plaab cov nyuv, tej nyuag sab nyuag ntsws hab tej nqaj mas tshab tshab heev le, tshwj xeeb xws li nqaj nyuj hab nqaj twm, puab has tsis txug nqaj npua hab nqaj qab pes tsawg, tab sis cov ntseg lug moog rua cov koob cov raub ris cov oyster lauj, tej nuav ces puav leej yog tso huv tuab quas si le. Mas kom ceeb toom rua laj mej pej xeem coob leej ntau tug, yog leej twg moog pum tej nqaj es tau muaj tshuaj nyob rua huv lawm, yuav tsum tau hu rua tub ceev xwm kom tub ceev xwm paub, rua tub ceev xwm tsawg tsawg puab tsis muaj tsaab peev xwm yuav mus txhua txhua lub taj laj. Ces yog leej twg pum tau has tas qhov twg tsis yog lawm, yuav tsum ceeb toom rua tub ceev xwm es tub ceev xwm mam li tuaj saib mam tuaj kuaj. Yog tsis li ntawd no ces yuav muaj tshwm sim ua ntu quas zug. Nyob rua teb chaws Los Tsuas mas yeej muaj ua ntu quas zug lug le. Rua lub caij nyoog nuav tub ceev xwm has tawm tuaj moog has tas yog leej twg tsis noog no ces tus ntawd yuav, zag ib no tes ceeb toom rua puab paub xwb, zag ob zag peb tuaj moog ces yuav raug nplua hab yuav tsum tsis pub puab muag nqaj ntxiv le lawm, rua qhov puab kuj tau sab phem le ntawd, tsaam ntsis tuab neeg noj tes tuab neeg tsuas ho yuav luj luj rog rog, yuav mob yuav tuag, yuav muaj mob ntau yam heev, rua qhov ntawd tej yam ntawd puav leej yog chemical xwb. Ces leej twg nyam nyam noj plaab nyuj plaab twm, quav ab nyuj quav ab twm ces hu cov quav ab tej ntawd ces yeej muaj tshuaj nyob rua huv na, ces noj taag ces yeej yog yuav tau nrhav thaj mus hab os. Xov xwm tseem has txuas ntxiv le ntawm nuav, tuam tuaj moog nyob rua Luam Nab Tha, nyob rua nws Moos Loos lauj, Moos Xim lauj, lug moog rua ntawm Moos Nas Lej, ces kuj tau has le ntawm nuav tawm tuaj moog has tas nyob rua peb lub nroog, peb lub moos ntawm nuav ces cov tsev kawm ntawv hab tej ntaub ntawv kws yuav coj lug qha cov tub ntxhais kawm ntawv ntawd, dlej kuj tau lug muab nyab hab tej tsev kawm ntawv los kuj raug pem sij, dlej kuj tau lug nyab ntau tshaj ntsha kawg le. Tam sim nuav thov kom num tswv los huv phav qab lav huv khees muab nyaj tuaj moog khu tej tsev kawm ntawv los puab has tas tsis muaj nyaj tuaj rua cov laj mej pej xeem tuaj khu. Yog le ntawd peb lub nroog xws li Moos Loos los Moos Xim, Moos Nas Lej ntawd puab txhav tim sab mus sau laj mej pej xeem tej nyaj coj lug moog khu cov tsev kawm ntawv hab moog yuav cov ntawv coj tuaj rua miv nyuas kaw. Yog has tas tsis koom sab koom ntsws le ntawd, cov laj mej pej xeem tsis cev tes tuaj mus npab no ces ntshe yuav ncua tsis tau kawm ntawv no na, cov miv nyuas yuav tsis tau kawm ntawv moog ntev kuj loo rua yaav tom ntej. Yog le ntawd laj mej pej xeem Suav quas dlawg kuj tau nqeg peev tuaj moog khu tej tsev kawm ntawv, yuav ntawv lauj, ntau yam ntau tsaav tej qhov kws puag yuav tsim ntxiv tej ntawd no los puab yuav tsum tau paab tsum ua ntej ntawd. Ces ua rua kws ntawm Luam Nab Tha ntawd los tam sim nuav cov tub ntxhais kawm ntaub kawm ntawv lub cuaj hlis ntuj vas thib 3 taag lug ntawd puab kuj tsis tau moog kawm ntaub kawm ntawv tuab yam nkaus le, rua qhov has tas xyoo nuav dlej tau muab puab tsim nyaav dlhau lawm, nag tau lug moog muab puab rau txuj kev txom nyem lug dlhau lawm ces txuj kev txom nyem has lug lug raug puab zoo le ntawd hab na. Zoo nkaus le xov xwm teb chaws Los Tsuas muaj le ntawd lawm xwb sub. Ces ca kuv coj peb mus noog ntawm Phab Mab na, nub nua xov xwm nyob rua huv Phab Mab, RFA nyob rua lub teb chaws Phab Mab kuj has tawm tuaj moog has tas nyob rua ntawm lub xeev, cov xeev nyob rua saab qaum teb kws plaub paab pawg tuab neeg na es tsis yog cov tuab neeg Phab Mab ib txwm yeej tau taw tsaam cov nom tswv Phab Mab ntawd. Suav kuj tau lug ua txiv tus me koob coj cov plaub paab pawg cov tuab neeg feem tsawg nyob rua saab ntawm qaum teb hab nom tswv nyob rua lub teb chaws Phab Mab moog sib cev laj cas nyob rua pem lub teb chaws Suav ntawm lub xeev Khoom, yog lub xeev Khoom Meej, tsis xeev, nyob rua lub nroog Khoom Meej lub xeev Yus Nas, pem lub teb chaws Suav ces Suav yog tus kws hu taag nrho ob pab ob pawg nuav coj lug moog sib thaaj. Kuas sib hum xeeb tam sim nuav nyob rua lub nplaj teb tub sib hum lawm hab tsis muaj tsuv tsis muaj rog lawm, kom ob peb paab pawg kuas tej nom tej tswv lug cov tuab neeg feem tsawg ntawd los Suav dlawg rov qaab lug moog cev laj cas kuas hu hu los mas es Suav dlawg lug moog tswj teb kaav chaw ua ib ke no na. Cas peb mam taug lw mus ntxiv saib puab tsum sab laj nub nuav lawm, ces pis kis khuv neeg ntawd xuv xwm tshwm li cas ntawd kuv lug mam rov qaab muab coj lug moog has ntxiv rua peb suav koj dlawg. Muaj ib lub khaub lig cua nyob rua pem lub teb chaws Nyij Pooj kuj tau raug teeb meem, lub khaub lig cua puab tis lub npe hu Jami, nyob rua ntawm saab hnub poob ntawm lub teb chaws Nyij Pooj, nyob rua ntawm Osaka Bay ntawm lub teb chaws Nyij Pooj ntawd ces lub khaub lig cua ntawd nwg lug ceev, nwg muaj zug le kws 172 kilomev, ces yog muab has no ces yog 107 mais tuaj ib xuab moos no mas nwg kiv na, ces tau nqaa dlej hab nqaa cua lug nplawm ntawm Osaka Bay ntawd mas kuj lug raug coob leej ntau tug kuj tau raug kev mob nkeeg, xws li 200 tawm leej kuj tau raug mob raug nkeeg, xya tug kuj tau pluj tau tua lawm. Tab sis tam sim no tseem ntxuv heev nyob rua nub nua. Qhov no breaking news nyob rua lub teb chaws Nyij Pooj tuab yaam nkaus. Es tam sim no nyob rua huv lub teb chaws Nyij Pooj mas kuj nyob hoom kuj tsis yaa nyob rua thaaj chaw ntawd hab lub train los kuj tsis dlha. Nkoj tej los yeej tsis ua zug hlo li lawm, txhua yaam txhua tsaav cancel. Yog ib zag kws muaj teeb meem hnyav kawg nkaus nyob rua huv lub teb chaws Nyij Pooj mas puab nyob huv plawv dlej xwb os, ces cia xwm txheej nuav yeej tau tshwm sim. Ntau ntau lub tsev thiaj tau nyab, ntau ntau lub tsev kuj tau pob puag, ntau ntau lub nkoj kws nyob rua tom tus hav txwv tau nchuav tau nphau tau pluj moog ua tuaj ua si li lawm, ntau ntau tug kev kuj tau tu tau pob, ntau lub tsev kuj pob pawg pob puag lug moog tsuam kev lauj. Mas muaj ntau ntau phaav ntawm tus tuab neeg kuj tau tsis muaj vaj muaj tsev nyob rua ntawm Osaka Bay ntawd. 107 mais tuaj ib xuab moos yog ceev heev na, yog nqaa dlej lug hab tes dlej ntau kawg nkaus li, lub qhov muag lug raug qhov twg tes dlej rov quv voog rua qhov hov xwb os. Ces tej xov xwm no mas kuj txaus ntshai kawg nkaus li, ces peb mam taug lw mus ntxiv saib puas yuav muaj tej yaam no tsis heev tsaab qhov no hab. Cas xyoo nuav mej nov kuv has ces yog dlej nyab li dlej nyab, dlej nyab li dlej nyab xwb. Peb nyob Amelikas teb nuav na, ces taab tom yuav nyab ces kuv muab lub khaub lig cua no coj lug moog has na. Peb Amelikas teb nuav ces kuv muaj ib lub khaub lig cua yuav lug raug nuav nua kaj hab, ces nyob rua huv Weather Channel kuj tau has tawm li ntawd no tawm tuaj moog has tas nyob rua Louisiana los Mississippi na, ces tam sim no muaj ib lub khaub lig cua yuav lug moog raug yog ceev kawg nkaus hab yog 110 kilomev, yog 70 mile per hour. Tab sis nws txaav lug qeb nqeb heev li 15 mile tuaj ib xuab moos, nws maj mam maj mam maj mam txaav lug xwb. Tab sis le caag los yuav lug moog raug rua ntawm peb teb chaws Amelikas ntawm Louisiana hab Mississippi ntawd. Ces txhua txhua tug ntawd ces puab tub yeej ceeb toom ua ntej lawm os, has tas lub hurricane yuav lug na, tsiv os, tsiv tsiv xya ntsis dlej rau yuav phwj dlej rau yuav tawg ces yuav muaj kev pem sij, yuav muaj kev puas ntsoog. Ces nyob Amelikas teb yog nuav yog leej twg nyob rau sab yav qaab teb ntawd no ces yeej meem tsiv xwb xwb na, tsis tsiv tsis yeej li rau qhov tas tsis muaj ib zag kws tuab neeg yuav yeej tej fuab cua ntawd hlo li, tsuas yog fuab cua yeej tuab neeg nkaus hab xwb os. Ces peb cov nyob Mississippi seb mej puas muaj leej twg tuaj noog kuv has xov xwm nyob rau mo nuav os, ces le caag mo nuav nws yuav lug raug na. Ob lub state ntawm nuav ces yog puav yeej tshaj tawm tej nom tej tswv has tas yuav tsum tau tsis tawm xwb xwb, tsis tawm tsis tag li no los mas. Qhov xov xwm ntawm nuav kuv has li ntawm nuav txuas ntxiv tawm tuaj mus, President Donald Trump kuj tau hu ib rab xov tooj ncaj nraim mus rua tim lub teb chaws Kaus Lim Qaab Teb txug nrug Moon Jae-in kws yog tug President Kaus Lim Qaab Teb sib tham kis txug ntawm qhov kws Kaus Lim Qaab Teb ntawd yuav tso ib paab tuab neeg sawv kev ntawm Kaus Lim Qaab Teb moog rua sab ntawm qaum teb hab yuav nqa Kaus Lim Qaab Teb tug President Moon Jae-in ib reem ntawv moog rua puag peg qaum teb moog ntsib yawg Kim Jong Un ntawd has txug txuj kev kws yuav tsum txhob tsim foob pob plas ma nus hab yuav rov qaab lug yoog txuj cai kws tau sib tham nyob rua Singapore, yuav tsum ua lawv tej kev cai xwb, rua qhov tam sim no nplaj teb ntawm nuav tsis sib tua lawm, lug sib txeeb noj sib txeeb haus lawm xwb, es kom cia li maaj maaj lug mus sib txeeb noj sib txeeb haus, lug tsim txuj kev noj kev haus xwb thiaj li yuav zoo. Tseem yog ib leeg nyob rua sab qaum teb qaab teb los puas muaj kev tsis xav sib ntaus sib tua, khwv noj khwv haus xwb. Tij laug Mike Pence txhais tsis txog nyem tim Kaus Lim Qaab Teb ntawd mas nws yuav tso ib paab pawg tuab neeg moog rua ntawm Kaus Lim qaum teb os, ces yuav mus sib tham txug tej teeb meem kws sib hu xeeb ntawd hab kev phooj kev ywg rua lub neej yav tom ntej ntawd. Tsis paub has tas seb yuav moog le caag, yuav lug le caag hab thaum twg mam li mus txug lauj. Moon Jae-in los kuj npaj sab yuav tuaj sib sab laj nyob rua ntawm lub teb chaws Amelikas tim nroog New York koom haum UN, yuav sab laj nyob rua lub 9 hlis ntuj yuav xaus ntawm nuav. Ces Moon Jae-in los yuav npaj lub sab tuaj ntsib peb yawg President Donald Trump hab Donald Trump los kuj npaj sab yuav ntsib yawg nyob rua lub caij nyoog kws tuaj koom txoos ua ke nyob rua ntawm lub teb chaws Amelikas ntawm koom haum UN sab laj ua txwj xyoo. Nyob rua nplaj teb nuav los muaj kev sab laj txwm xyoo, kwv tij los muaj kev sab laj txwm xyoo, church los muaj kev sab laj txwm xyoo, koom haum los muaj kev sab laj txwm xyoo. Os, ces koom haum UN kuj yuav lug mus sab laj txwm xyoo taag nplaj teb ntawm nuav yuav tsum tau tuaj koom txoos ua ke. Tau tuaj koom txoos ua ke ces tej nom tej tswv ntawd rua muaj lub sij hawm tau sib ntsib ib nyuag plag, tua ib neeg kws raug ob tug noog no ces yog le ntawd ntag. Ces Moon Jae-in hab Donald Trump ob tug npaj lub sab kws yuav lug muaj sib ntsib nyob rua zag ntawm nuav ntag. Tsev dlawb kuj has tawm le ntawm nuav tawm tuaj moog tuab yaaj nkaus has tas nyob rua ntawm Amelikas teb nuav yuav txav tag nrho cov nyaj kws xa moog rua cov Palestine los cov Hamas. Txhua txhua xyoo twg mas Amelikas paab lub teb, cov Palestine ntawd 300 tawm lab dollar os, moog paab cov tub ceev xwm lauj, ces ruaj ntseg nyob rua ntawm cov Palestine. Donald Trump has tas cov ntawd tub tsis nyam Amelikas, tsis thab thab yuav muab nyaj moog pub rua nwg. Tug ntawd yog tsis nyam Amelikas hab tsis yog Amelikas phooj ywg, tsis toob kas muab nyaj moog paab. Cov nyaj txag nuav mas Amelikas muab nrog moog rua huv koom UN, ces koom UN nqa cov nyaj txag nuav moog pub rua cov Palestine ntawd, ces cov Palestine muaj plhu heev, xav tas cov nyaj ntawd ces yog tuaj huv koom haum UN tuaj xwb, ces naj nub tsawm naj nub tsawm naj nub tsawm yog Amelikas teb hab tsawm Donald Trump, ces Donald Trump has tas tug twg yog Amelikas tug yeeb ncuab, ces tej nyaj txag kws yuav paab tug yeeb ncuab mas yuav muab txav tuv nrho moog no ces tau tshaaj le ntawd tawm tuaj moog twb yog has tau ob peb nub lawm. Tab sis tam sim nuav ces has tas yuav tsis xa cov nyaj ntawd moog rua Palestine lawm no na. Ces yuav tsis ncaj nceeg rua peb cov tuab neeg kws them siab nyob rua Amelikas teb. Yog peb Amelikas teb tej laj mej pej xeem yuav them siab no mas yeej them siab moog rua, yuav yug los yug rua Amelikas tej phooj ywg xwb no los mas. Ces qhov Donald Trump has ntawm nuav ces yog yeeb ncuab lawm ces tsis yoog pub nyaj rua, tsis yog yeeb ncuab mas xav hlub, xav pub rua noj rua haus hab no ces thiaj li tau muab txwv muab txav zoo le ntawm nuav na. Tus xwm kuv nyob Amelikas teb ntawm nuav ces nyob rua lub xeev Arizona. Xeev Arizona ces txij le John McCain tau tuag, nwg nyob rua Republican na, GOP. Ces nyob rua tsaab kev li ces kev cai nyob rua Amelikas teb nuav nwg tsis tau tau taag noob nyoog es nwg tuag ua ntej lawm no ces tus governor muaj cai xaiv dlua ib tug tshab los taw ib tug tshab lug mus sawv kev nyob rua ntawm lub chaw. Nub nuav tus governor nyob rua Arizona kuj muaj feem xyuam lug mus taw tau yawg Jon Kyl. lug moog hloov yawg John McCain lub qhov chaw yog nuav ib yawm qub senator hab na. Ces rua qhov tam sim nuav puab xaav tau cov senator nuav coob tug moog rua tim tsev dlawb tid, sub tej kev li kev cai txhad txhau nws yog nyob phab GOP. Ib qho luj no mas tam sim nuav Kavanaugh kws yog tug President Donald Trump taw nws lug moog hloov yawg Kennedy nyob huv Supreme Court ntawd no ces tam sim nuav nub nuav kag hab nag mo ces puab kuj coj nws coj lug moog testify los coj lug moog question nyob rua huv xab phas sab, ces puab tsi tau tau confirm nws os. Ces puab coj lug moog sib debate, feem coob coob tes cov Democrat yeej tsi nyam yawg le. Qhov Democrat tsi nyam yawg mas yog vim le caag? Yog nuav mas nws tsi nyam gay na, nws tsi nyam rhu miv nyuas os, nws tsi nyam gay, nws tsi nyam rhu miv nyuas ces nws tsi nyam cov nuav ces cov Democrat mas puab ntshai heev tas tam sim nuav nyob rua lub teb chaws Amelikas no mas cov kev li kev cai gay no mas tsi tau huv nyob rua huv xab phas, puab tsi tau tsim tsaab kev li kev cai lug moog, ces puab yuav ua kuas yog national kag es leej twg nyob qhov twg los gay yeej muaj gay right no los mas. Phab Republican mas puab nyam kom nyag ua nyag, nyag sib yuav nyag hab nyag sib yuav nyag xwb es tsi xob tsim kev li kev cai rua kuas cov gay ntawd muaj feem xyuam ua gay. Ces cov gay lauj lug moog rhu miv nyuas lug moog rua ntawd ces tam sim nuav nub nuav kag puab kuj coj nws lug moog question has txug kev thau miv nyuas lauj, President lub hwj chim ne, Second Amendment xws le has tas phom ne, phom nyob rua huv vaaj huv tsev no nws puas muaj teeb meem dlaab tsi, has txug cov gay right lauj, has txug cov rhu miv nyuas tej ntawd ces tam sim nuav nyob rua huv xab phas sab mas puab lug moog question yawg Kavanaugh ntawm nuav. Yog has tas nub nuav puab xaiv nws ces puab xaiv, puab tsi xaiv los puab yeej tseem yuav tau. Ces cov Democrat kws yog cov senator tid no ces muaj 49 tug yog cov Democrat na, ces 51 tug yog cov Republican, ces ib tug ntawm cov Republican ntawd yog John McCain tau tuag lawm, ces tam sim no yog 49 hab 50 xwb no ces nws poob ib tug lawm. Tab sis thaum twg yog vote es caum lawm no ces tus Vice President muaj cai lug moog vote no. Ces tam sim no lub xeev Arizona txhaj yuav tsum taw kuas tau ib tug Republican yog ua senator lug hloov John McCain, xaav kom tau yawg Kavanaugh ntawd no los mas cov GOP xaav le ntawd, puab txhaj le yuav tsum tau ua kom ntuj ntuj le nuav, ua zoo zoo le nuav saib puas yuav sau moog rua, saib yawg puas yuav tau hab nub nuav saib tej xuv xwm rua yog has tawm le caag ntxiv tuaj moog rua cov xuv xwm kuv muab tau ntxuv zog lawm ces kuv tsuas ho tsi taug qaab taug lw ntxiv lawm lauj. Yuav yog pib kig puab neej tej ntawd kuv mam rov qaab taug lw ntxiv. Es ntawm no kuv yog Nyiaj Foom Xeeb Kwm hab tawm nyob huv xeev Michigan tawm tuaj. Tus nub nuav kuv muab tau xuv xwm le ntawm nuav xwb es zoo sab mej koom kuv ntev ua loo lug txug lub caij nyoog le ntawm nuav ces kuv ho nyob nuav koom mej hab tso rua tus tswj suab kom rua lug coj lub caij lub nyoog ntawm nuav moog, ces mam le sib ntsib dlua.